Кураан дьыллар буоллуннар бэйбитигэр оппут олох суох, алаастарга олох кураанах ол иһин бу Дьокуускайдартан, баҕар хаһаайыстыбаттан арыы арендаламмыт киирэн оттуу сылдьабыт. Үрбэт өччө киирбиппит. Оттуу сылдьабыт. Алта трактор, алта киһи. Үс роторнай косилкалаахпыт, үс охсооччулаахпыт, икки пресс-подборщиктаахпыт уонна биир мунньардаахпыт. Халлаан туран биэрдэр түргэн да оҥостук оттуохпут. Иҥкиэҥ иэннээхэр. Адьаха сиик түһэр, иин эбит ол иһин. Ол аһаса да холоордох түспүтүк курдук буола. Ону ол куурарын кэтэһэн бу эбиккэ, иннэбиттэн кэһэр олоннубут. Хаачыстыба өттүнэн чөй була бэйэбитигэр курдук оттуубут. Чыамыкыттан бу Дьаҥхаады сиригэр уотугар кэлэммит мобильнай бригада буолан кэлэн оттуу сылдьабыт. Бэйэбит дойдубутугар Чыамайкыга олох быйыл хаһан да буолбатаҕын курдук от үүммэтэ. Онуттан бу көрдөһүүбүтүн ылынан хата Дьаҥхаады дьоно эһэргэтэ ходуһаларын биэрэннэр оттотоннор барҕа махтал. Манна кэлэммит иһин былааннаммыт оппутун булан эрэбит. Бу күҥҥэ 100 120-тэн тахха тонна ототтоотубут. Манна үчүгэй баай Урдаах диэн алаас баар. Һылгы базата, онно базалан аһатабыт. Үчүгэй баай дьиэлээх, уоттаах, киэҥ-куоҥ. Уон буолан кэлбиппит, биһи барыта биэс хаһаайыстыба кыттыһан отчуппут уон, онно аҕыс техника, трактор, биэс улахан Беларусь, икки Т-25 уонна биир Кытай трактора, уонна кыракый техникалар оннуктун матаскалларбыт диэн алаас көнө сириттэн, киэҥиттэн-куоҥуттан олох дэлби диэн соһуйдубут. Олох астына дуоһуйа оттуу сылдьабыт. Уопсайа улуус үрдүнэн 18 мобильнай биригээдэ тэрийэммит бу ыраах хатар сирдэргэ уонна оттон сүрүннээн бу Өлүөнэ эбэбит арыыларыгар киирэннэр отторун хомуйуохтаахтар. Онон улуус өттүтүттэн биһиги бэйэбит бу мобильнай биригээдэ тэрийэр хаһаайыстыбаларга бу гектарыгар ааҕаммыт 11 литрэ элээркэ көмөлөстүбүт биир гектарга диэн манна хаһаайыстыбаларбытыгар бу оттуу барбыт хаһаайыстыбаларга көмөбүтүн биэрэн оҥоро сылдьабыт. Ону таһынан биһиги тыа хаһаайыстыбатын министерствотыгар бу мобильнай бригадалар тэриллэн ыраах эргэ баран оттуулларыгар диэммит бэйэбит хайаапкабытын эмиэ ыытан олоробут уоннаттан биһиги туруорсарбыт диэн бу ыраах эрдэргэ оттообут отторо бу аны кыһын кыстыкка киирэллэригэр миэстэтигэр таһалларыгар бу быйылгы сылга үбүнэн көмөлөһөллөр эбитэ буоллар диэн хаһаайыстыбалар туруорсаллар. Онуттан биһиги эмиэ бу бэйэбит өттүбүтүттэн расчет оҥороммут оттоон бүттэхтэринэ уопсай объемнарын таһааран бараммыт ыытыахтаахпыт.